sztuczek. Jeżeli przyłapiecie gnojka, który marzy sprayem, mogą podnieść i zjeść. Zrozumiano? Tak jest. Chcecie dać z siebie wszystko? Maksimum wysiłku? Oto arena walk byków. Ja jestem bykiem. Moim celem jest obrona. Waszym? Atak. Pokażcie, na co was stać. Tak. Hera. Hercia. Gdzie Mangoen? Podejść. Jakiś problem? Walczę w obronie.